Syalom ras mejuah-juah ras selamat wari Minggu man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, i bas kita memasuki Minggu Pasion si peduaken, tentuna kita kerina anak-anak Dibata si tek nandangi kerehen Yesus, si tek nandangi Yesus Kristus i bas kegeluhenta, tentu ibekali kita tole, ipersingeti kita tole. Uga kin bukti kalak si erkiniteken e, gelah lit nanamna dingen gegehta ulih kiniteken si lit enda bas dirita si persembahken guna mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhenta. Perpulungen kekelengen kami i bas paksa enda, sope ipeseh kami renungen i bas wari Minggu enda, si pindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata si aloken, nambahi salang sai pusuhta, erbahanca semangat dan sukacita kita miliki dari pemberian Tuhan sebagai anugerah i bas geluhta. Mari si pindo gegeh arah pertotonta. Ajari kami tetap guna ngaloken Kam, o Tuhan. Kebenaren KataNdu enda banci ipeseh kami adi KesahNdu si Badia dem i bas geluh kami anak-anakNdu. Pesikap dingen pengajaren si tuhu-tuhu banci ituriken kami alu penampat i bas Kam nari, i bas Kristus enda mpertoton kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi renungen i bas Minggu Pasion si peduaken enda, erpalasken Kitap Lukas pasal 9 ayat 43b seh ku bas ayat 45. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Asum kemamangen denga jelma si nterem kerna kerina perbahanen Yesus, nina Yesus man ajar-ajarNa, "Begikenlah dingen pergermetkenlah kai si Kukataken man bandu. Anak Manusia si isuruh Dibata iendesken pagi ku bas kuasa manusia." Tapi la ieteh ajar-ajar kai ertina si ibelasken Yesus e. La tangkas man bana ertina, e maka la iangkana. Janah nungkunsa man Yesus pe la ia pang. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta. Selamat wari Minggu, salam mejuah-juah man bandu kerina. Perpulungen kekelengen kami, tema si seh man banta i bas wari Minggu enda emkapen ituriken Yesus kerna kematenNa. Nggeluh sebagai kalak si erkiniteken, enda tentu butuh gegeh, semangat, komitmen, pengenalan yang baik, ras pe la banci sia-sia kai pe si ilakoken. Jadi adi ateta ncidahken kegeluhen kinitekenta, harus nge lit biak megenggeng bas kita. Nggeluh selaku kalak si erkiniteken e, labo gampang-gampang saja kita mbelaskenca, bersyukur kepada Tuhan, percaya kepada Tuhan, tetap erkiniteken ninta. Tapi nggeluh sebagai kalak si erkiniteken, harus kepe betul-betul kita megermet dingen patuh ngikutken ajaren si ibereken Yesus man banta. E maka i bas paksa enda, tentuna pengajaren-pengajaren si ialoken kita arah Kata Dibata megati kena kal siakap ku bas geluhta, megati la siangka, bahkan la siakap menarik, janah lit deba mengabaikan, bahkan lit menolak ras si debanna. Tapi ngaloken Kata Dibata e labo banci bage-bage saja sialoken. Apalagi i bas kita ngaloken Kata Dibata ras si praktekken ulih Kata Dibata enda ndai, situasi kegeluhen e la bagi sura-suranta. Kiniseran lit bas kita, uga ningen kiniteken e lit. Perlu si inget ka tole kekelengen kami. Adi sioge Masmur 91 ayat 15. Tentu i jenda pe iajuk kita kerina. Sada hal kita nggeluh i bas doni enda pasti lit kiniseran. Ada pergumulan, ada perbeben kegeluhenta. Masmur 91 ayat 15 ngatakenca, "Erlebuhlah kam ku Tuhan, adi reh kiniseran i bas geluhndu." Artina, endam alamat yang tepat. Endam pengajuk si payo i bas kegeluhenta. Sebab i bas Dibata e lit kerina solusi kai si ibutuhken kita. Dan ketika kita berseru kepada Tuhan, lit nge enda persalangna pusuhta. Ula darami ingan si deban, ula cari pelarian yang lain, tapi datang kepada Tuhan, erlebuh man baNa. Enda iajuk kita arah kata enda tentuna. Guna mpebagesi kata enda, mari kita masuk ku bas perikopta enda. Sada hal lebe kekelengen kami ketika Tuhan Yesus iturikenNa bahwa Ia nandangi mate. Pengajaren enda, kata-kata enda membuat ajar-ajar Yesus cukup bingung kel ia. Sebab sedekah enda iidahna, mbelin tuhu teridah kuasa si icidahken Yesus alu tanda-tanda mujizat, tanda-tanda sengget si ibahanNa i bas pelayanen si isaksikan oleh ajar-ajar Yesus. Apalagi ketika Yesus enda mpepalem kalak si setanen, dung kenca Ia mpelawes setan bahkan menyembuhkan dilaki si setanen ndai, i jenda pe ajar-ajar mamang atena, hebat tuhu atena. Tapi kenca langa pe bene kemamangenna ndai, masuk kita ku perikopta enda mamang denga jelma si nterem kerna perbahanen Yesus. Tapi i bas kemamangen jelma si nterem e termasuk ajar-ajar Yesus. Perkataan Yesus berikutnya adalah, "Begiken dingen megermetlah kai si Kukataken man bandu. Anak Manusia si isuruh Dibata iendesken pagi ku bas kuasa manusia." I jenda kembali nge enda kemamangen. Kemamangen ajar-ajar e enggo ka tambah kemamangenna. Kemamangen di atas kemamangen, bagem kira-kira. I bas kemamangen e tentu karena mereka tidak mengerti. Erkiteken la etehna kai si ikataken Yesus e. Janah ketika Yesus nuriken enda man ajar-ajarNa, ajar-ajar pe la angkana, nungkun pe la pang. Enda me situasi si terjadi. Jadi i bas Yesus nuriken kerna kematenNa si bakal ilakokenNa e mungkin sudah bertolak belakang dengan pemahaman ajar-ajar. Sedekah enda idahna tanda-tanda sengget, penyembuhan sakit, bahkan si mate ipegeluh, bahkan mengusir setan ras si debanna alu kuasa yang begitu hebat. Takjub kalak ngenen kuasa Yesus. Tapi di balik itu bagaimana perkataan Yesus, la banci lang Ia iendesken me ku bas kuasa manusia. Enda jadi salah sada uga nge enda ate ajar-ajar. Untuk memahami ataupun ngaloken pengajaren Yesus e, labo banci kepeken la kita fokus. Harus fokus megermet setiap kata-kata yang keluar dari firman itu sendiri. Itu memberikan makna ras pengajaren si tuhu-tuhu, si erbahanca kita si tek man pengajaren Kristus e, wajib kita megermet. Sebab kata-kata Yesus ketika Dia mengajar dan melakukan mujizat man kalak si nterem, tentu pengajaren si khusus, lit nge bedana si iajarkenNa rusur ajar-ajarNa. Tapi dari pengajaren-pengajaren si khusus iberekenNa man ajar-ajar enda, tidak gampang memahami apa yang diajarkan Yesus. Tapi justru sebagian besar si idah ajar-ajar Yesus, mereka yakin dan mengingat pengajaren Yesus ketika itu sudah terjadi bagi diri Yesus. Enda me si idah i bas perikopta. Jadi guna banci kita nggeluh i bas kiniseran, uga Yesus enda mentasi kiniseran. Bahkan satu hal uga Yesus nuriken kerna kematenNa. Biasa kal manusia dikataken mate seh kal nge biarna kerina. Tapi apakah kebiaren i bas kematen e la lit solusina i bas Tuhan? Yesus amin pe kematen e enggo enda bakal ialokenNa, bakal idalaniNa, bukan berarti Yesus tidak bisa berbuat untuk menguatkan orang lain. Paling tidak pengajaren pemahamen kalak si nterem termasuk ajar-ajarNa, memahami bahwa dari kiniseran si ibentasina, Dia tetap Anak Allah. Bage kam kita kekelengen kami. Kiniseran demi kiniseran boleh terjadi dalam hidup kita, tapi labo banci meneken identitasta sebagai anak Dibata si tetap setia ras pe tetap erkiniteken man Dibata. Kiniseran la banci memisahkan iman kita kepada Tuhan, tapi justru arah kiniseran e kita itandai anak-anak Dibata, sebab kita tetap setia i bas iman, i bas kita ngaloken kuasa si ibereken Tuhan i bas kegeluhenta. Banci sibandingken rikutken 2 Raja-Raja pasal 20 si menjadi ogenta minggu enda. Uga akapndu perukuren, perasan Hiskia Ketika erkelang-kelangken Yesaya ipeseh Tuhan kai si terjadi man Hiskia, bahwa pinakit si lit i bas ia tidak akan bisa disembuhkan. La banci lang pesikap dirindu, bereken pedah-pedahndu man anak-anakndu, sebab kam enda nandangi tadingkenndu me enda doni enda, nandangi mate me kam, nina Yesaya man Hiskia. Bagaimana remuknya dan takutnya Hiskia pada saat itu. Tapi kai si ilakoken Hiskia? Ngandung ia, dahina Tuhan, turikenna kerina kai si ilakokenna i bas geluhna. Alu ukur si getem, alu kiniteruken ukur Hiskia reh ndahi Dibata. Em terbukti kal kai si ikataken Masmur 91 ayat 15 ndai. Terwujud i bas realita kegeluhen Hiskia, 2 Raja-Raja pasal 20. Ketika dia datang kepada Tuhan, berdoa dan berseru kepada Tuhan, ibereken kesempaten man bana guna nggeluh i bas doni enda 15 tahun nari guna banci ibentasina doni enda. Artinya lit solusi si ibereken Tuhan. Kegeluhenta i bas doni enda kerina perpulungen kekelengen kami. Tentuna erbage-bage kiniseran si man alankenta. Erbage-bage kecibal kegeluhen si mesera dingen berat kal siakap. Tapi i bas Yesus mbereken teladan pengajaren man banta. I bas Ia ndalani kerina kiniseran-kiniseran guna banci sampai kepada puncak kemenangen alokenNa. KesetianNa sebagai Anak Dibata teruji ras terbukti arah Ia setia mersan kayu persilang e seh ku Uruk Golgota. Artina enda man banta kerina, bukan berarti ketika kita ngalaken perbeben geluh saat ini, tidak ada solusi dalam kehidupan kita. Tapi em cara Tuhan mendidik rohani kita, gelah terbukti iman kesetiaan kita kepada Tuhan itu tulus, nyata, terbukti ntah lang. Ataukah hanya kita katakan kita tek man Dibata terjeng bas biber ngenca, tapi Tuhan mau melihat mata rohani kita yang berbuat dengan iman yang tulus kepada Tuhan. E maka adi sioge pe ndai kitab Joel 2 ayat 32, ikataken i je, seberat apapun pergumulan kita, berserulah selalu kepada Tuhan, sebab i bas Dibata lit nge serpang pulah kai si iperluken kita nggeluh i bas doni enda. Sebesar apapun masalah kita, sekecil kai pe perbebenta, ula lepasken uga persekutun si nggeluh ras Dibata, uga kedekatenta ras Dibata. Minggu Pasion si peduaken enda, amin pe ituriken Yesus kerna kematenNa, tapi dalam kematian bukan kalah dalam segala hal. Pintu kematian si man bentasenNa enda menuju ku bas kemenangen si ialokenNa bas Dibata nari. Kematen bukan akhir dari segalanya, tapi pintu terbuka untuk meroleh kemenangen si ialokenNa i bas Dibata nari. E maka kita pe, ula bagi ajar-ajar ndai, dekahen kita kemamangen, taren-taren kemamangen, lepas wari-warita la sipergunaken. Tapi pakelah wari-wari si ibereken Tuhan man banta guna mengasah kembali kinitekenta, mengasah kembali uga ingetenta tentang pengajaren Dibata si begiken kita. Megermetlah, ula kita meros i bas ngaloken Kata Dibata enda, gelah kita paham betul pengajaren si ibereken Dibata e labo ngeneken kita, tapi mpegegehi kita, menguatkan kita, gelah setia menjalani penderitaan hidup untuk memperoleh kemenangan bersama Tuhan. Ada kuasa Tuhan dalam seruan kita, ada pemulihan dalam keseruan si endesken ras pe si pindo gegeh man baNa. Enda me Kata Dibata si banci ibereken kami sebagai renungan. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu i bas paksa enda. Selamat wari Minggu ras Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, ngerenungken kebenaren KataNdu. Labo lit gegeh kami guna banci memahami rikutken pemahamen kami, adi la kin hikmat si iberekenNdu man kami, gelah lit pengangkan kami ras kengasupen kami ndalanken KataNdu. Enda me pertoton kami ras pengarapen kami. I bas Yesus Kristus kami erpengarapen ras pe ngendesken kegeluhen kami si tuhu-tuhu man baNdu. Amin.